El Atlántico se calma en las vivas playas de Sanxenxo, que embellecen un litoral único y sobre las que ondean más banderas azules que en ningún otro punto de España. Entre Poio y Ogrove, Sanxenxo. Entre Areas y Alanzada, Silgar. La costa de Sanxenxo es toda una gran playa que este año lidera las banderas azules concedidas en la Unión Europea, nada más y nada menos que 15 arenales. Aunque son 24 las grandes playas que interrumpen con su albor la costa atlántica, en las que confluyen dos rías, la de Pontevedra y Arousa. A lo largo de ella encontramos muchos motivos para disfrutar del verano. Todas las playas destacan por la calidad de sus aguas y su fina arena. Realzan además su belleza con cabos rocosos y amplios espacios de dunas que separan unos arenales de otros. A lo largo de los 27 kilómetros de costa nos encontraremos con todo tipo de playas. Areas es la preferida de los pontevedreses, pero en este arenal ya en los 70 se asentó una nutrida colonia madrileña, entre la que se encontraba el inolvidable actor Manolo Morán, pionero del veraneo entre Pinares y la arena blanca de Areas. Y ya en la zona urbana de Sanxenxo podremos disfrutar de esta calita, a Panadeira. Está protegida por el puerto deportivo. Nos detendremos ahora en la más popular, familiar y urbana, popular en toda España y de gran ambiente. Estamos en Silgar. Es el origen de Sanxenxo como capital del veraneo gallego, la que le da fama y de la que disfrutan casi 100.000 veraneantes todos los años. Seguiremos la costa y pararemos en Baltar, ideal para el baño y los deportes náuticos. Está rodeada por una zona de dunas que la separa de la carretera y entre estas dunas un agradable paseo de madera discurre bordeando la playa, uniendo Sanxenxo con Portonovo. Un poco más allá está la playa de Paxariñas, en cuyo entorno se asienta uno de los más modernos y mejores campings de Galicia. Es una de las playas que más protegida está del viento de todo el ayuntamiento. La playa de Montalvo es perfecta para encarar el Atlántico y disfrutar del mar abierto con la silueta de las ONS mirándonos de frente. Además, su oleaje permite practicar deportes de vela. Nuestra siguiente parada será Pragueira. Una playa por explorar, mucha roca, arena fina y blanca y sobre todo el sol cayendo sobre el mar. Una postal de verano que sin duda les recomendamos. Alanzada es nuestro siguiente destino, lugar de grandes paseos y deportes como el windsurf. La gran playa, que Sanxenxo comparte con el municipio de Ogrove, une a su condición playera el hecho de poseer un espacio natural protegido a sus espaldas y de enfrentarse a un mar de leyendas, presidido por la capilla que el obispo Sisnando mandó construir en el medievo en honor de a Nosa Señora. Se conservan aquí restos de la fortaleza construida por los merinos de Iria en el siglo X. Pero podremos navegar también por este mar de gran belleza hasta llegar a la isla de Ons, una de las del Parque Natural de las Islas Atlánticas. La de Ons, símbolo de este mar de Sanxenxo, es isla con playa habitada desde tiempos inmemoriales y tiene su historia, la de los protagonistas de los primeros asentamientos en un lugar de inviernos duros que construyeron allí sus vidas. La otra isla del parque, la Onceta, es sin embargo salvaje nido de aves y se basta sola para protegerse, con sus hermosos e inaccesibles acantilados. Así es la costa de Sanxenxo y sus playas. Buena temperatura, paisaje de mar y montaña y arena fina, ideales para el descanso.